Значит, становись туда и оттуда снимай, а мы пойдем за забор. Могли, адсюль, в принципе, просвечивается. Ну, гэта, конечно, цырк, сюррэалізм і, ну, добрая ілюстрацыя ўвогуле да выбараў, которые адбываюцца. Мы ж не робім, не хочам рабіць нічога такога, чорт ведае чаго. З школы нас выгналі. А на тэрыторыі школы нам дазволілі знаходзіцца толькі каля ўваходу на лавачку. Получается, что два участка просматривается с куста, один участок у нас просматривается с мусорки. Мы очень долго спорим, кто будет сидеть в кусте, кто в мусорке. Это не шутка, это как бы. Атмасферна, индастриал. Ну да, получается, что коридор прямо дверь 26 участок, а дальше участок 27 и либо 30. Моя коллега, аккредитованный наблюдатель, находится возле входа в гимназию, фотографирует человека, который входит в гимназию, а я слежу за его дальнейшим путем. То есть заходит ли этот человек на 26 участок, либо идет дальше на 27, 30. И пишу, соответственно, ей отчет об этом. Нам приходится постоянно подстраиваться, потому что нас выгоняет директор. И единственный лояльный человек у нас здесь — это уборщица и милиционер. Ну, вось учора, наколькі я ведаю, ребята налічылі максимум 40, нават менш, а у протоколе написали 124. 27 участок, да, в 3,5 раза завысили и в первый день, и во второй день. 3,5 где-то. Ну і сёння вось, калі яны падыходзілі, была такая спрэчка, як бы, ну, старшыня, ака дырэктарка кажа, што, ну, гэта ваша суб'ектыўнае, ну, вы ж не можете там все палічыць правильно. Ну, тут ёсць міліцыянты, которые тут тусуются, яны, в принципе, адэкватныя, я б сказаў, ветлівыя. Вот. Так что, ну, тут больш вось гэтага супраціву якраз ідзе ад прадстаўнікоў камісіі. А адкуль у цябе гэты бінокль увогуле? Ой, гэта яшчэ стары бінокль, напэўна, дзедаўскі. Вот. Ну, камету недавно спрабаваў ім разглядзець і да гэтага там неяк кратары на месяцы пабачыць. Ну, а так не часто, зразумела. Ой, это, по-моему, папа купил на рыбалку ездить. Да, у меня есть чай, вода. Господи, Ты Никита уже. Просто езжу, просто раздаю. Чаму вырашыў так? А чаму не? Ну, людзі робяць добрую справу, я не раблю, таму, пэўна, буду рабіць іншую добрую справу.